Pinter, Nek. Sini, Nek, nyanyi, Nek. Terus ngapain, Nek? Udah. Waktu makan jangan liwat. Sini, Bang. Juga nyambat aja. Sayuran merupakan resep orang gedean. Bang, sini, Bang. Ah, sini, Bang. Ngapain situ? Kagak puas, Bang, dari samping. Kagak Nih, puas. di atas sini, Bang. Ya, sini, Bang, Bang Nih. Mufian. Iya. Tarik. Bang Mufian. Asik. Nek, mau joget nggak, Nek, kayak tadi, Nek? Iya, joget, biar awet muda. Tarik. Bening, campurannya jagung muda, kacang pane, irit ongkos, rada ringan, masakan khas tangguh bulan, juga gampang asik asik timpalannya, ikan tembang bakar aja, sayur asem dan melinjo, hati tentrem panjang jodoh atau lele. Atau yang cocok makan sayurnya di kopong, mertua lewat di legok kagak dilongok. Sayur asem bikin abang makan gembul, bul, bul, makan gembul, makan gembul. Kebakul. Iya, pinter nih, Nek. Nek, makannya yang banyak nggak, Nek? Dikit, pantesan, Nek. Dia gimana makan, giginya kagak ada. Parah, parah. Kenyot, kenyot. Parah nih, Abang nih. Nggak apa-apa ya. Lanjut ngapain tadi? Makan.